On nous demande ici de montrer que si f est une fonction dérivable sur r plus étoile et que f' tend vers plus infini en plus infini, il en est alors de même pour petit f. Comme f' tend vers plus infini, il existe en particulier un intervalle de la forme a plus infini sur lequel f' de x reste supérieur ou égal à 1. On en déduit alors tout de suite, par intégration entre guillemets, de cette inégalité-là entre a et x, où x est un réel supérieur ou égal à a, cette inégalité-là. Notez que l'on est passé réellement de là à là en utilisant tout simplement la monotonie sur a plus infini de la fonction qui à t associe f de t moins t. Et à partir de là, on en déduit tout de suite que f de x tend vers plus infini en plus infini. Notons que si la limite de f' en plus infini était un réel grand L strictement positif, on aurait eu, par un raisonnement similaire, la même conclusion. On nous demande d'en déduire que si f et une dérivée énième de f ont des limites finies en plus infini, alors la limite finie de la dérivée énième en plus infini ne peut être que 0. Sinon, on peut supposer que la limite grand L est strictement positive. Si elle était strictement négative, le raisonnement que l'on va faire serait analogue. On en déduit alors, comme précédemment, qu'il existerait alors un intervalle de la forme a plus infini sur lequel la dérivée énième de petit f serait supérieure ou égale à grand L sur 2. Et donc, comme précédemment, on aurait alors sur l'intervalle a plus infini cette inégalité-là. On en déduirait que la dérivée n-1 de petit f tendrait vers plus infini quand x tend vers plus infini, ce qui conduirait, par application répétée de la question 1, au fait que f tendrait vers plus infini en plus infini, ce qui est absurde.